Bavuze ko bagiye gushiraho ico gukoresha stratégie gouvernementale, ngo bagize ngo passage vers un partenariat public privé, sivyo? Effectivement, bavuga ko bagiye gushira hamwe. None nivyo nshaka kubaza: bagiye gushira hamwe gute? Ni ukuvuga ko uno munsi leta y'u Burundi nujya muntu w'umufungakiwani, ni ukuvuga ko bagiye gushinga ishirahamwe rishasha. Bijya bintu bariko baravuga ni ibinyoma, ni ibinyoma. Umushikiranganji w'ikigega ca leta aragenda hajya nyene, bakamubwira bati: "Wewe tegura ibi n'ibi n'ibi n'ibi." Erega ndabibona yuko umushikiranganji wa mbere niwe yatanguye ibi bintu, uyu mushasha, sivyo? Uyu mushasha niwe yatanguye ibi bintu vyo guhuza amanama. Rero je nshaka kuvuga yuko bijya bintu vy'isoko bariko baragira n'ubu ni inkinamico. Hanyuma igitandukanyije uno munsi kuri Ndayishimiye no kuri Nkurunziza, kuri Nkurunziza wabivuze, barabesha Abarundi ku mwaka ku mwaka, na Gabriel Rufyiri yabivuze, barabesha Abarundi ngo twahaye isoko ryo kubaka ngo igisoko amahanga, ikintu kidasanzwe, ngo hazoba hariho niveau cumi na zingahe, ngo zifise garage y'imiduga 3000. Muravyibuka, bakavuga ngo barabihaye ngo Association de banque, sivyo? Association de banque du Burundi, baravuze ko bayibihaye. Eske mwarigeze mubona bibaye? Eske mwarigeze mwumva n'ivya iyo vyahereye? Baravuze ko babihaye iryo shirahamwe nyimba ari ry'Abashinwa, nta na kimwe cyabaye. Uno munsi bazana uwo muntu Fabrice, uno munsi barasubiriye. Alors icyo nashaka kuvuga kuri Nkurunziza, babivuga bariko baraguma baguma kugabanya ka gashavu k'abanyagihugu, bagira bati: "Aha hantu hatuririwe isoko, uno munsi ko tubona habaye umusaka." Paske mwibuke yuko bari baranse yuko hari n'umuntu aja gukuburayo. Ni bimwe abantu nyene baduha amakuru, bavuga bati bijya bintu bifitanye isano n'ibintu byabo by'ubupfumu n'uburozi. Ejo bundi rero kuri Neva nahone tumaze igihe dusemerera, Neva yaremeye, sinzi yuko boja gukubura. Kubera iki? Kumbure wewe muri ivyo bintu by'iwabo, wewe yarahinduye imikenyero, abakorera ba Nkurunziza sibo bamukorera. Alors uno munsi nagenda babwiye nta kintu na kimwe. None turi ngaha 2026, ibi byose no kubafindanirako. Ikintu rero bariko barakora uno munsi, Fabrice, ba Nkurunzi, ba Neva, ni ibiki basi? Urumva umugambi wateguwe mu gifuri, mu busuma n'ububeshi, ubu niwo umukuru w'igihugu atwaye mu nama rukokoma y'abanyamitari. Bisigura yuko ujya mugambi bashaka kuwukoramwo ubusuma. Ni ukuvuga ko barazi ko ari umugambi utazoshika, ariko bashaka kuwukamisha amafaranga, abantu b'abanyamitari bawushiremo amafaranga, ayo mafaranga akoreshwa ibindi, abe blanchi, hanyuma ibintu bizoyangare gutyo. Mugabo aho nahagaze neza nuko ujya mugambi jewe ntariko ndabona, kandi aho onyi wavyumvise na Rufyiri dusa n'ahahahuriza, ujya mugambi nturiko uraranguka kuko uriko urahonyanga amategeko, ico bita les procédures biriko birahonyangwa cane. Naho rero mpagaze yuko nta musaruro Abarundi bazowukuramwo, kiretse ububeshi n'ubusuma bizokorwa n'abariko barabikora.